Хәйбулла Башкортостандың Янсура районы һәм Ырымбур өлкәһенә сиктәш. Бәләкәй Арыҫланғол ауылы Әбеш авыл совет биләмәһенә ҡарай. Халыҡ телендә Вәзәм тип тә йөрөтәләр уны. Хозур тәбиғәт ҡосағына һырынып ултырған ауыл Башҡортостандың иң матур һәм төҙөк ауылдарының береһе. Ошо ауылда 2013 йылда барлыҡҡа килә лә инде Вәзәм һуҡма шәле клубы. Шәлселәрҙе был башланғысҡа Әбүбәкир ауылындағы 100 йыллыҡ һуҡма шәл дәртләндереп, арҙаҡлы шәхесебеҙ Сәрүәр Суринаның тәҡдиме ярҙам итәрә. Халыҡ һөнәре бер ҡасанда бер кемде лә кәм итмәгән. Вәзәм ауылы мәҙәниәт йортонда һуғыу ҡоролмаһы ҡуйылып, бер нисә оҫта берләшеп шәл һуғырға өйрәнергә, һуҡма шәлдәр етештерергә, уларҙы республика күргәҙмәләренә һәм һатыу нөктәләренә сығарырға ниәт итәләр. 2015 йылда Вәзәм һуҡма дебет шәле тигән исем менән республика шәл оҫталары бәйгеһендә ҡатнашып, гран-при яулауға ла өлгәшә улар. 100 меңлек президент грантын алып, һуғыу станоктары һатып алына. Әйткәндәй, ул станоктарҙы ауылдаштары Риф Сурин эшләп бирә. Ә инде хәҙер уға эйәреп ауылдаштары Мансур, Азамат Суриндар ҙа етештерә. Вәзәм шәлселәре Өфөлә, Салауат йыйынында, ВДНХ күргәҙмәләрендә, Чебоксары ҡалаһында үткән Рәсәй һуғыусылар форумында ҡатнаша. Мәскәү, Екатеринбург, Питер кеүек ҡалаларҙа үткән башҡорт һабантуйҙарында, күргәҙмәләрҙә Башҡортостан һөнәрмәнлеген күрһәтә. 2015 йылда Вәзәм шәле клубы халыҡ клубы исеменә лайыҡ була. Вәзәм шәле үҙенә генә хас үҙенсәлектәре менән айырылып тора. Һуғылған шәл еп ҡушылмаған саф йөн туҡыма. Һуғылған шәлдең тигеҙ һәм дәррәү генә ҡабарыуы оҫталарҙың ҡулына дебеткә лә ҡарай. Дебетте эшкәртеү еңелдән түгел. Таралған кәзә мамығын ентекле ҡабалап алғандан һуң матур, тигеҙ итеп иләү мотлаҡ. Һуғыу станогына буйына һуҙыу өсөн сирағыраҡ итеп аяҡ орсоғонда, ә арҡырыһына һүлпәнерәк итеп ҡул орсоғонда әйләнә. Һуғыу станогына теҙеү ҙә ваҡыт, оҫталыҡ, сабырлыҡ талап итә. Станокта һуғылған туҡыма ҡырҡып беркетелә. Ситтәре бөгөп тегелгәс, 2 ҡатлап сиратып суҡтар бәйләнә. Суҡтар шәлгә күркәмлек бирә. Мамыҡты урындағы ауыл кәзәләренән дә, Янсура яҡтарынан алып ҡушып та һуға Вәзәм уңғандары. Һуҡма шәлдең үҙенсәлеге тик дебеттән генә һуғылған уның йылылығы һәм оҙаҡ һаҡланыуы тора. Затлы, боронғо һуҡма шәлдәрҙе тергеҙеү оло шатлыҡ. Киләсәктә бик үҙенсәлекле уникаль этно-мәҙәниәт һәм этно-кейем өлгөһө булып китер тип ышанабыҙ. Был шәлдәрҙең киләсәге алда әле. Эх, матур да, йомшаҡ ҡына беҙҙең башҡорт шәлдәре, шәлдәр кеүек матур булһын тыуған илдең хәлдәре. Бына ошондай матур һуҡма шәлдәр менән дан тотала инде беҙҙең Вәзәм ауылы.